Teie te tahi mau nūmera, tē vai ra te tahi mau tāpaʻo nō te tauturu iā ʻoe. ʻA ʻimi i te nūmera tano. E iva tō roto i te nūmera tano. Mea rahi aʻe teie nūmera i te 30. Mea iti aʻe teie nūmera i te 65. Tei muri noa mai teie nūmera i te 58. E aha teie nūmera? Pōpō, ʻo te nūmera 59. E iva tō roto i te nūmera tano. Mea rahi aʻe teie nūmera i te 30. Mea iti aʻe teie nūmera i te 65. Tei muri noa mai ʻoia i te 58.